Lily veut être une star. Lily veut être une star. Maman, Max. Quoi, Max? Qu'est-ce qui se passe? Gwenola a perdu la finale de Star et Comédie et Max me dit que c'est bien fait. Je m'appelle Gwenola et je me suis fait jeter. Je chante comme une banana. C'est pas vrai, elle est géniale, elle aurait dû gagner. La télé te l'a fait aimer et tu as souffert avec elle, mais ce n'est pas si important. Si, c'est important pour moi. Restez des ploucs. Moi, je serai une star. Lily! C'est grave. Lily se prend pour une star. Elle ne s'intéresse plus qu'à ça. Mais qu'est-ce qu'elle a? Pourtant, on l'aime, on la regarde assez. Plus que moi, en tout cas. La vie des stars, c'est très bien, mais je préférerais que tu te passionnes pour ton travail. N'empêche que ça m'apprend la vie, les sentiments, tout ça. Mais j'ai besoin que tu m'aides. Salut, papa! Ah, Jérôme, heureusement que tu viens dîner. Ça nous changera du cinéma de Lily. Lily se fait passer un savon par maman. Elle claque les portes depuis qu'elle se prend pour une star. J'espère que Barbara ne va pas être trop sévère. Bien sûr, ma puce, je vais tout faire pour t'aider, mais... Et il n'y a pas que les cheveux et mon nez, mes dents aussi sont ridicules, et pour mon appareil. Tu comprends, papa, j'ai un talent d'actrice et de chanteuse. Le casting, c'est la première étape. Très bien, ma puce. Alors il faut que je refasse mon look. Le casting, ça peut révéler un talent et donner confiance en soi. D'accord, si ça encourage à travailler, mais pas pour te maquiller et t'habiller comme une fille de 15 ans. Le lendemain, au magasin. Je voudrais des chaussures hautes. Elles ont toutes ça à l'école. Un top et un pantalon à paillettes. Et moi, si je n'ai pas de marque, je passe pour un minable. Personne ne joue avec moi. Arrête, tes bons copains ne t'aiment pas pour ça. Si tu es cool et drôle, ça compte aussi. Mais ça ne suffit pas. Quel monde! Tout pour l'apparence. Et si peu pour les vraies qualités. Toi aussi, tu soignes ton look. Tu as changé ta coiffure. Oh, mais c'est Valentine et sa mère, on dirait. Oui, je m'occupe un peu trop de ses habits, de ses cheveux, mais ça me flatte d'avoir une fille jolie. Mon rêve à moi, c'était d'être danseuse. Ça serait joli pour la fête, d'oncle Tony. On voit ton nombril. Moi, j'aime pas quand on voit trop mon corps. Oui, mais quand c'est sexy, c'est star. Non, c'est trop sexy et provoquant pour ton âge. C'est sa mère qui la pousse, et il n'y a que des horreurs ici. Mais tu veux toujours que je me conduise comme une grande. Faudrait savoir. Avec ma nouvelle tenue, je devrais crever l'écran, non? En plus, c'est dans mon horoscope. Tu crois à ça? Mais si tu y arrives, je ne vois pas pourquoi moi, sans vouloir être méchante, tu as beaucoup de qualités, mais pas une nature de star. C'est quoi une nature de star? C'est indéfinissable. Ça tient du caractère, de la démarche, du port de tête. Ce n'est pas que la beauté pure. Exemple, Valentine, belle, mais quelle idiote. N'empêche que Valentine est presque toujours première en classe. T'es trop nulle. Valentine n'est pas une star, c'est une poupée vivante. Si c'est ton modèle, tu peux te le garder. Les stars, tout le monde les aime. Toi, tu fais tout pour te faire détester. Pardonne-moi, Clara, mes paroles dépassent un peu ma pensée. Je t'adore, tu sais. Je ne t'en veux pas, tu es ma meilleure amie pour toujours. Mais pour mes cheveux, j'insiste dans le genre plumeau où je prends un look plus fashion. C'est vrai, tu as tout d'une star. Tiens, voilà la star, attention, laissez passer. Lily, tu me signes un autographe? Pas le temps, Jérémy, vois mon impresario. Quoi? Moi? T'es gonflé? Et moi, si tu deviens une star, ce sera toujours pareil entre nous? Est-ce que je sais, moi, mon pauvre Hugo? Chacun fait sa vie. Après, on verra bien si on se retrouve. Tu sais, être amoureux d'une star, c'est forcément difficile. Il vaut mieux penser à autre chose, les copains, c'est fait pour ça. Bon,
il faut que je trouve une suite à ma chanson. Moi qui ai tout perdu, moi qui vis dans le noir, je t'ai trop attendu, je n'ai même plus d'espoir. Tu vas faire un tube. Les stars, c'est pas de notre âge. C'est ridicule. C'est trop sexy. C'est pour séduire les garçons. Et après, on sait pas se défendre, on est trop petite. Et il ne faut pas confondre les vrais héros avec les vedettes cucu fabriquées par la télé. C'est à moi que tu penses, Sarah, quand tu dis vedette cucu. Et toi aussi, Malika. En tout cas, Lily, tu te la joues grave. C'est vrai que quand tu pleures devant les concours de stars à la télé, j'ai un peu honte d'être ton frère. N'empêche que quand ma limousine blanche me déposera devant mon yacht, entouré de photographes, tu seras bien content d'être mon frère. Dring. Et puis, fini l'école minable, et je me souviendrai de ceux qui m'ont soutenu. Maintenant, Lily, il y a contrôle, et il vaut mieux assurer si jamais tu ne deviens pas une star. Toi aussi, Clara, tu doutes de moi? Et moi aussi. On verra qui sera gardé au casting. J'en ris d'avance. Qui t'a sonné, toi, Valentine? Le casting, ils ont supplié ma mère dans la rue, et je n'ai pas encore accepté. Tu parles, t'as rempli la feuille comme toutes les autres petites pétasses. Moi, j'ai été invitée. Alors, on prend la radio, mon costume de scène, et on va au hangar pour la dernière répétition. Tu n'as rien dit à personne? Non, sauf à Sarah et Marlène, mais elles ne savent plus où c'est. Alors, qu'est-ce que tu fiches? Voilà, on y va. Je ne te reconnais pas, on dirait une chanteuse professionnelle. En plus, c'est comme ça que je me sens bien, c'est ma vraie nature. Allez en piste. Moi qui ai tout perdu, moi qui vis dans le noir, je t'ai trop attendu, je n'ai même plus d'espoir. Clip, clap, clap. Merci, public chéri, mais cette répétition était en principe secrète. Oui, mais tu sais ce que c'est. En tout cas, c'était génial. On vous a suivis depuis la maison. Rien ne nous échappe quand il s'agit d'une star. Et Hugo, il me semble l'avoir vu il y a une seconde. Oui, c'est vrai. Il avait l'air triste. Il a parlé de la gare. Quoi? Jérémy? Et tu l'as laissé partir? Vite, il faut le retrouver. Il est là. C'est malin de nous faire peur. Pourquoi tu fais des trucs pareils? J'ai l'impression que tu vas partir pour toujours et que tu auras plein d'autres amoureux que moi. Et tu crois que c'est en pleurnichant que tu vas me retenir? Que tu vas m'empêcher de réussir ma vie? Allez bien, on se dépêche. Maman doit m'accompagner au casting et j'ai un de ces tracts. Je croyais que tu n'arriverais jamais. Mais on ne peut pas emmener tout le monde. Non, je ne veux personne. On se retrouve après si vous voulez. Si tu n'es pas déjà parti pour Hollywood. J'espère qu'elle va réussir. Elle s'est donné tellement de mal. Et puis, elle me prendra comme impresario. Et moi comme garde du corps. Et toi, Sarah? Moi, j'espère pas. Quand on est une star, on n'a que des fans débiles et plus de vrais amis. T'as quand même des gens qui pleurent pour toi et t'as plein d'habits neufs. Moi, j'aimerais pas changer de lit tous les soirs en tournée. Et répéter toujours les mêmes chansons, pas marrant. Mais Hugo, ça doit être super d'être connu partout où tu vas. Et après, plus de vie de famille. Moi, je voudrais être un footballeur célèbre. Autrement, un inventeur de voitures sans essence, par exemple. Moi, j'aimerais bien être une star, comme policier-acteur, et gagner plein de pognon, de la maille, des thunes, quoi. Moi, l'argent, je m'en fiche. Je veux être pompier pour sauver les bébés et les belles nanas dans les incendies. À Marlène. Moi, je veux être médecin pour guérir tout le monde. Tiens, toi bien, Jérémy. T'es pas chez toi et t'es pas encore une star. Alors? On ne sait rien, elles ne sont pas encore rentrées. Un papa que je suis déjà célèbre. À l'école, on a affiché mon poème. Chez moi, c'est que pour mes bêtises que je suis célèbre. On ne reconnaît jamais ce que je fais de bien. Tu as raison, Jérémy. Chacun a besoin d'être reconnu, d'avoir sa place, d'exister pour les autres, à la maison et au boulot. On n'a pas envie d'être oublié.
Mais l'anniversaire, c'est le jour où l'on existe le plus. Tout ce que mes enfants réussissent me fait plaisir. Mais j'ai peur que ce soit un mirage pour Lily. Vous voulez dire que ce n'est pas vrai? Ces starlets que les télés et les maisons de disques fabriquent, c'est pour gagner de l'argent et faire consommer. Nous faire acheter des disques, des magazines. On les fait chanter et danser tant que ça marche, et puis après on les zappe. Et pourtant, on leur a fait faire une école. Oui, on leur fait croire qu'on peut devenir une star en 6 mois, mais il faut des années pour devenir un grand pro. Ne me parlez plus jamais de limousine, de star ni de rien. Je ne suis rien et je resterai rien. Ne dis pas ça, Lily. Tu as pris ta vie en main, tu n'as pas réussi, mais tu as avancé. C'est vrai que tu as été tenace. Moi, j'aime ça. Lily, on est très triste pour toi, mais on est bien content que tu reviennes sur Terre. Avec nous. Mais ils ne m'ont même pas laissé chanter toute ma chanson, c'est dégoûtant. Ils ne t'ont même pas respecté. Alors t'auras plus envie d'y retourner. Valentine? Raté moi aussi. Je suis venue parce que tu es la seule au fond qui puisse me comprendre, Lily. Quoi? Toi non plus, ils n'ont pas voulu de toi? Je ne peux pas le croire. Mais c'est peut-être aussi bien comme ça. On a cru au conte de fées, on a été trop vite. Mais toi, avec ton courage et ta volonté, tu m'épates, Lily. Ah non, c'est toi qui m'épates, Valentine. Ne pas avoir ce qu'on veut tout de suite, c'est bon pour le caractère. Je rêve. Elle se détestait encore hier, mais quelles actrices. En tout cas, moi, je n'ai pas envie de tout arrêter. Je propose qu'on monte un groupe. Génial! Et on chantera avec toi? Tu écriras les chansons? Et avec moi? Moi, je ferai la chorégraphie. Et on sera connus dans le monde entier, on sera des stars. Et on enverra l'argent à nos correspondants en Afrique. Mais moi, je ne chante pas très bien. Pas grave. De toute façon, on prend les meilleurs. Mais comment on fait? On fait un casting. Et toi, est-ce qu'il t'est arrivé la même histoire qu'à Lily? Si tu as envie d'être une star, aimes-tu la musique, la danse, les chansons, la célébrité, le maquillage, te regarder dans la glace? C'est pour jouer au grand, se déguiser, se plaire entre copines ou copains, trouver un métier? Apprends-tu la musique, la danse, le théâtre? Acceptes-tu les efforts? T'entraînes-tu à chanter en public? Si tu es une fille, aimes-tu les vêtements sexy? Comprends-tu que ça peut être provoquant et que ce n'est pas de ton âge? Un de tes parents te pousse à faire la star, ça te gêne? Tu veux lui faire plaisir, tu préférerais choisir tout seul? Et tu as assez regardé dans ta famille où on fait plus attention à ton frère ou à ta sœur? T'es-tu déjà senti célèbre? Ou ça? Si tu n'as pas envie d'être une star, parce que ça t'énerve, tu trouves ça idiot, ridicule, trop adulte, trop sexy pour ton âge, superficiel, ça t'empêche de te faire des amis, ou n'oses-tu pas le dire de peur qu'on se moque de toi ou qu'on te rejette? Préfères-tu jouer à autre chose? Lire, faire du sport, de la musique, danser, discuter, dire des blagues? Tu as l'impression d'exister, d'avoir ta place en famille, en classe? On t'écoute, on reconnaît ce que tu fais de bien. Tes parents t'emmènent à des spectacles, ils ne te laissent pas t'habiller comme tu veux, ni tout acheter. Tu connais des gens célèbres pour leur intelligence, talent, générosité, et des gens bien qui ne sont pas célèbres? Après avoir réfléchi à ces questions sur les stars, tu peux en parler avec tes parents ou tes amis. Mais si, Lily, tu es une vedette. C'était Lily veut être une star.